Паян республикӑра Пӗрлӗхлӗ информаци кунӗ. Министрсемпе ведомство ертӳҫисем ҫынсемпе тӗл пулса ҫивӗч ыйтусене хускатаҫҫӗ. Вӗсене татса памалли майсене тишкереҫҫӗ. Михаил Игнатьев Лапсарта пулчӗ. Поселок хула территорине кӗрет пулин те кунта пурӑнакансем хӑйсене уйрӑмне туяҫҫӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансен коммуналлӑ пулӑшу паракан организацисем патне ыйту чылай паян. Укҫа-тенкӗ ӑҫта каять, мӗн юсама палӑртнӑ. Лапсарта пурӑнакансем вара Лапсарская управляющи компани ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑллӑ. Мӗнле ыйтупа килсен те уҫӑмлӑн ӑнлантарса параҫҫӗ теҫҫӗ. Компанире ӗҫлекенсем вара ҫынсемпе калаҫсан кивҫенсене пуҫтарма та ансатрах пулнине палӑртаҫҫӗ. Пӗлтӗр акӑ юсав валли вӑтамран тӑваткал метр пуҫне 3-4 тенкӗ пуҫтарнӑ. Чӑнласах чылай ӗҫ тунине курсан хваттер хуҫисем хӑйсем ҫак тӳлеве ӳстерме сӗннӗ. Ҫапах та кунта пурӑнакансен ыйту сахал мар. Калӑпӑр, совхоз урамӗнчи иккӗмӗш ҫурт хуҫисене хӑйсен ҫурчӗ кивӗ пулни канӑҫ памасть. Патшалӑх программипе килӗшӳллӗн 2017 ҫулччен вӗсене ҫӗнӗ ҫурта куҫармалла. Анчах ҫынсен шучӗпе ҫурт унччен ишӗлсе анма пултарать. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов йӗркене улӑштарма май пуррине палӑртрӗ. Тен, маларах та куҫарма май килӗ. Михаил Игнатьев кӑҫал республикӑна ҫак тӗллевпе 909 миллион тенкӗ килмеллине палӑртрӗ. Пӗлтӗр усӑ курман пурлӑх бюджета ҫитнӗ ӗнтӗ. Лапсар халӑхӗ урамсем тӗттӗм пулнипе те кӑмӑлсӑр. Эпир те Шупашкартах пурӑнатпӑр-ҫке теҫҫӗ вӗсем. Михаил Игнатьев халӑха уйӑрма юраманнине палӑртрӗ. Хула пуҫлӑхӗ Лапсара ҫӗрле килме шантарчӗ. Ӑҫта паянах ҫутӑ кирлине палӑртӗҫ. Юпасем пур-тӑк ҫулла унта ҫутӑсем вырнаҫтарӗҫ. Тӗпрен тумалла-тӑк ятарлӑ программӑна кӗртӗҫ. Шкулсенче пулнӑ май вара Михаил Игнатьев вӗрентӳ программинчен ытла ачасен сывлӑхне мӗнле упранипе кӑсӑкланчӗ. Пуҫламӑш шкул ача садӗнче вӗренекенсем пурте кӑнтӑрла вӗри апат ҫиеҫҫӗ. Чи кӗҫӗннисем валли акӑ уйрӑм сӗтел. Ачаранах апат-ҫимӗҫ приборӗсемпе усӑ курма хӑнӑхтараҫҫӗ вӗсене. Столовӑйӗнче апат-ҫимӗҫ хатӗрлемелли оборудование кӑҫал улӑштарӗҫ. Ачасене спорт тата пултарулӑх енӗпе аталантарассине мала хураҫҫӗ кунта. Ӗҫчен ҫынна юлхав тесе курман. Сӑмахсене тирпейлӗн тыткалатӑп. Эп ыр ҫынна нихҫан усал сунман. Янра, чӗлхем, хаватлӑн вӑтанмасӑр. Лапсар ялӗ М7 трасса ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑран чылай йывӑрлӑх сиксе тухать. Калӑпӑр, пысӑк машинӑсем кӗрсе ҫулсене ҫӗмӗрсе пӗтереҫҫӗ. Ачасемшӗн те меллӗ мар ку. Эсир калатӑр пулӗ федеральный трасса. Ҫавӑн калатӑр. Ҫавӑнтан вӗсем килеҫҫӗ, ак ҫакӑнта чараҫ те автобуссем, каҫма ҫул ҫук. Пешеходный переход ҫук. Вара унта-кунта пӑхса чупатпӑр ачасем ҫавӑнса. Михаил Игнатьев халӑх хускатнӑ ыйтусене пурне те шута илме шантарчӗ. Калӑпӑр, урамра пуҫтарӑннӑ ҫынсем терапевт патне лекме май ҫуккине палӑртаҫҫӗ. 10 кун малтан ҫырӑнма тивет теҫҫӗ. Килсе тӑччӑр вӗсем, ҫу пыратсем. Вӑл питӗ лайӑх япала. Кадр ыйтӑвӗ больницӑра чи ҫивӗччисенчен пӗри. Оборудовани, эмелсем тӗлӗшпе йывӑрлӑх ҫук теҫҫӗ кунта. Нумаях пулмасть юсав ирттернӗ. Кӑҫал лифт тата пандуссем тумалла. Ун чухне сусӑрсем те сиплев учрежденине ҫӑмӑллӑнах лекӗҫ. Лапсарта пурӑнакансем поселокра лавккасем ҫуккипе кӑмӑлсӑр. Магнит ҫакӑнпа усӑ курса хаксене ӳстерсе ярать. Ҫавӑнпа ҫынсен тепӗр чухне апат-ҫимӗҫ илме хулана кайма тивет. Михаил Игнатьев лару-тӑрӑва ҫавӑнтах тӗрӗслеме шутларӗ. Социаллӑ тавар хакӗсене ҫырса илсе тӗрӗслеме хушрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Пырочкина, Антон Вовк.